Nang·ni WhatsApp hack ong·gen. Ia video-ko na·a complete nibo, maikai nang·ni WhatsApp hack ong·aoniko na·ara save ka·e rakkigenchim. Iani kosako ia video-de ong·angen, na·song complete niangbo. Hai ripengrang, ia gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. WhatsApp two step verification-ni gimin anga ia video-o na·songna aganangen. Jemangan WhatsApp two step verification-ko ka·achim na·simang ia video-ko skip ka·angaibo. Nijaoba ong·aigen, indiba jemangan two step verification-ko ka·kujachim na·simang ka·na gita nangchongmota, uni gimin maikai ka·genchim ia video anga na·songna detail ong·enba aganangaha aro jemangan iani gimin ma·siachim na·simang skip ka·angaibo aro na·song comment-o mitamrangde ma·sigiparangde comment-o comment ka·aia. Iani gimin sawa ma·sija inenba, ia ma·mangko skina gita nangama inenba agana. Uni gimin na·simang jemangan dike chanchiengachim, na·simang dike comment ka·pajachina sakantiko angade mol·molenga. Jemangnan dakchakaniko nangengachim, uamangni giminsa anga ia video-ko tarienga. Jedakode uamangba secure ong·e dongna man·a gita, chong·motin WhatsApp-ko save ka·emina jakkalna man·a gita, uni gimin na·a two step verification-ko ka·kujagenchim ong·ode ia video-ko complete nibo aro ka·bo. Nang·ni WhatsApp bilongen save ong·gen, bikinde nang·ni WhatsApp hack ong·jawa, agrepile na·a kena gita nangjawa, nang·ni WhatsApp-ko na·a save ong·emina jakkalna gita man·gen. Anga na·songna video-ko complete ong·enba aganangaha, na·song video-ko complete niangaibo, unode na·song ma·sina gita man·aigenchim mai mai dakna gita nangachim two step verification-ko ka·ani. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Da·ode mobile screen-sajok, ia video-ko niongo na·song full screen-o nibo, uni gimin WhatsApp-ko open ka·bo. WhatsApp-ko open ka·ani ja·mano iano three dot nikenga, three dot-o click ka·bo. Uni ja·manode setting-o click ka·bo. Uni ja·manode accounts. Uni ja·manode ia account-ko nikenga, account-o click ka·bo. Uni ja·manode iano two step verification-ko nikaigen, iano click ka·bo. Click ka·chikode iano ka·mao enable. Enable ka·bo. Uni ja·manode iano na·a ge·dok number-ko iano enter ka·bo mo. Ge·dok number-ko nang·ni jegitaba ia password ong·gen mo, ia password ong·gen. Register ka·na gita mo. Password ge·dok number-chi ka·bo mo. Next, uni ja·mano aro apsan dake iano confirm ka·bo. Uni ja·manode iano email-ko on·bojok. Jedakode by chance nang·ni password gualgenchimoba jedakode email-ni through na·ara recover ka·na man·a gita mo. Iano email-ko gapatbojok. Gapatani ja·mano iano next-ko nikeng, ka·mao next ka·bojok. Apsan dake confirm ka·bojok email-ko. Save. Two step verification is enable. Enable ong·jok, uni ja·mano done ka·atbojok. Bas, indake na·song dakna gita man·gen. Iandake dakbo na·song, sakantin iako dakna gita gualnabe.